Agent 5-0! Naimbag nga orasyo amin gagayam. Isagot mi ti paggibusan ti makalawas a serye tayo iti drama tayo anapauluan. Agent 5-0! Inawat ko ti kwarta nga inted ni Chataw. Ngamjak inaramid ti bilin na. Ti makadagas at damot sa bali anang patay. Diyos ko. Kat dayta ti jak amaw. Tatang? Talaga nga awan amaw itipod no anapasamak. No kasta, jay anak ko tinakabasol. Pudnaw a pinanggap na ngay papatay. At takasta a plano na. Kat syakti no sarna. Dati ammo na. Kat ada kurkurang tilimbong ti panunod ko. Ngam jakmat impatupal. Isuadi kay madanagan. Saan ama ikalabusaw di anak mau? Sino nga tangarod ti kriminal? Dayta ti pakariribukan dagiti otoridad. Ay, kasaritam di anak mau. Ibagam atumulong kiday amang doktal no asino ti kriminal. Natangkan ti ulo di anak ko. Jakon maisuro nato. Naimbag tayong subliyo ti kwarta, tatang. Wen anak kau. Ngem mas daawak. Asino nga ta tinangted ken kuana iti dakkel agatad. Ado ti babak ng agagayam ni Chato, tatang. Saan la aday ta? Adda raket da. Raket? Wan, jak la maibaganoan niya. Basta adda raket da. Mga no droga. Jak mo. Kasaritak ni Chato. Aganat kayo. Agbuteng lakid di ita ni Chato. Gapo iti inaramid na. Amo na ada kayo ti mangi kalaboso ken kuana. Amangan nadakas ti pampanunutan ng aramidan. Amok daytan, iso asak bayak. Wan tatang. Naakaranan ni Chato iti saan anasayaat nga aramid dagiti gagayom na. Kat amangan no makapanunot iti madi kada kayo. Inururay nak? Wan, litaw. Alaek ko man ti sweldo kita alawas. Talaga nga itad ko amin na sweldom. Intad ko matan ti sweldo dagiti daduma. Kan katagiti para deliver iti karne. Ay kasta kaday. Isardeng ko pa ilang ti agangkat kadagiti maparte a baboy. Agbakasyon kami ti pamilyak. Kasta gayam. Wen mang nato. Agsira kami pa ilang dito pagparpartyan. Sir, kunakno asino itayen ti sumungad dito pagpartyan. Agawid ako man. Rinanta ka dito eh. Ta di ka nadano ni Jibalayo. Kung nadya anak mo, anasapa ka nga may dito ayan ti amom. Ay wen. Ta kunakno adan naangkat na apartyan mi ababaw. Ngem saan ka no pay lang agpartay? Apay ngay? Isardeng na kanupay laang. Ay, sayang nga raw. Awan manan ti trabaho. Apay ka nung isardeng na? Di mo nataray ti negosyo na? Ay, nataray sir. Agkurang tupay ti maideliver. Sabino ti paggagapuan dagiti parpartyan nyo baboy? Sigun iti amok, sir. Gatgatagan na kadagiti agtartaraken iti sabsabali a barangay iti asideglaeng ditawi. Kasta? Anyat pa nagkita mi ti amom. Talaga ka di nga damabalin na iti biyag? Ha? Anyat ti kahit mo asawain, sir. Big shot ka di matlaeng a negosyante? Saan ti konak, sir? Pasaray di na maitid ti sweldo may.
Ken ut-utangan naman ti pagpupuunan na. Saan nga rod nga iso ti makuna big shot? Apay ka ti, sir? Pasit investigasyon. Paborkan ka na maduktalan ng tipod mo a kriminal iti asawa ni Mang Astor. Ha? Iso ano at dagundaway mo? Kita no da may tulong mo, Mang Nato. No kasta. Karaman ti amok ang maim-imbestigaran, sir? Kasalakastan, Mang Nato. Apay ka nung agsarada pay laang. Diyak amaw. Mga no... Noan niya, tatang? Mga no... Adamot amo nilitaw, iti papatay day di bilain. Anya? Ay, ada papanak Arline. Papanan niyo? Ay kwa, ada kami nalagip ka. Ibagak kini Agent 5-4 aw. Anya? Tatang, mairam-raman kayo no kasta. Saan kayo na makibiyang iti dayta? Anak ka. Naanya man dayta, bayan yon. Maduktalan bento matlaan. Awan sa bale ang makaibaga kadagiti otoridad iti nakita no di siya klaag. Anya? Di ka madanagan. Awan daga sa mapasamak kanyak. Sige. Aganad kayo, tatang. Awan mauray ko at tricycle. Iso magnaakaw. Uray, taasidag matlaing ti presentaw. Diyak lain kaskaso day di anakitak iti slaughterhouse. Ngam ita takila at ti panagbakasyon ti amo may. Malagip kun day jay. Wan, nabatad iti lagip ko day jay anakitak iti day di aparbangaw. Awan pa'y laeng dagiti kakadwak at trabahador diti pagpartyan. Kuran nilitaw, mabalin asaan ang makaumay ita. Ada napatag nga ramidan na. Agtugle pakit. Ihilag ko man dita. Kariton. Uray. Takalaba ita dagiti sako amayap apto dita. Hinton makargan iti maideliver a karnay. Hinton aglawag. Ay. Hilad kon dita. Ay. Mayat agkukutak tapno makaanayak. Sigurado ati ammo dagiti kakadwak ket awanak pay hinton sumangpeda ta di daklaki di makita dagos ditaw. Sino tayo chay? Kasta una ti pardas na limabas ditaw. Simrak iti kwarto apag torturugan ti amo may. Ne, imposible ani lito dayta kat kinunana asaan niya o may ita ditaw. Paliiwag. Amwag no asino dayta. Ne, in-switch na ti silaw iti unag. Bumagonak. Aginayadak amapan iti ampir ti dideng. Sumiripak iti ragkang. Nilitaw tinakita kiti kwarto na. Ada kwaderno nga imporwak na iti sirok ti katray.
Ditang ti presentaw. Sapay ko ma, ta makasaritak adagos ni Agent 5-4-aw. So kimatin nyo ti amin na paset ti slaughterhouse. Sir! Itilaw na teritoryo. Wino iti ayan ti pwesto ti amo ni Mang Nato. Sigun kadagiti trabador. Saan niya agoperate ita ti amo da? Amangan no adamot na limod ang makagapo. Tangay di mi matan maoray da alito. So kimatin min, agraman ti kwarto na. Natalgad kami. Ta kompleto ti papeles nga intugot mi. Sir! Anak kwaderno dito pagbasurahan! Imbundaris dati lata a pagbasbasuraan. Amangan no iso day tanti sapsapulan mi. Iso da ito, sir. No kasta, adda pa kay naigan dagitag trabaho iti slaughterhouse. Ti amo ni Nato, sir. Ang mga no adda muna tinapasamak. Ha? Sana kong bidot. Adda pa'y sana nabayadan da nga utang na iti day di bakat ka. Kasta? Wen, sir. Pangasyaw. Tiliwin nyo adagos ni Litaw. Isulakit di ti maatap a kriminal. Naimbag, tada to'y pick up apagiluglugaran may tikat katanga ka maparte abawoy. Imbag, tadyak pa naila ko. Iso ti usarak ama paniti adayo. Jaske, itapay nga agparya ti makina. Jaske, sana mapangnam naman da ito eh. Lugan ti polis. Anya ti kita sa wanda ito eh. Awan basol ko. Tapno yaban tagay presinto. Awan panggapuan nyo amang imbestiga kanyak. Di ka kuman nagkadkad. No talaga awan basol mo. Awan mo tirumba nga pagdanagam. Delikato tayo yan. Ala, lumugan kan. Dakas ti pagtungpalak. No jak mangiwait itadang. Tapno makalusota kita. Saan ka sumorta di presenta? Nagtry tulog ko. Sumorta ka! Nakalibas ti suspect. Jawanan bain. Awan dua-dua. Isulakit di ti killer ti asabak. Maiwayat investigasyon. Kabayatan ama surveillance da jalito. Awanan ti sabali, sir. Isuday di ti kriminal. Panagdagan ti kwaderno da di asawak ka nasarakan nyo iti pagbasuran na. Sir, ato yung resulta ti laboratory test. Iti nakita tayo adara iti kwaderno ti biktima. Nasayata, Dan. Kat, anya ti resulta? Positive, sir. Dara ti tao ti naiparsyak iti kwaderno. Anya? Sir, awanan ti sabali a kriminal ko nagtumit. Dayjay lakit di tao. Padagnagan pa ti gasot aribo nga utang nan iti day di asawak. Nakasagalan ti amin. I-file mon ti darum mo, mga store. At large di amo ni Mang Nato? Kasta ti konata. Anak, anya ti aramidam. Husto ti kinuna ni Mang Nato. Saan arumbeng a pumanawak? Unmet, kan agbaliw ka kuman, anak ko. Kita to. Anak, di mo ko mapakariribukan dagiti utang ko. Saan ko mga iso ti panggapwam nga agbalin adakas. Maikagumaak asulbaran ti parikot ko. Asaan ang masapul nga agbalin ka adakas. Adda papanak nanang. Anak, papanamanan ay. Didak pa kadanagan. Saan nga iti ayan dagiti barkadak ti papanak? Sukimatik ti amin na sulit ito akwarto. Dito'y laki ti akwarto. Ti pagin inanaan ti akin kukway ti dati apagpartyan.
ulis ditoy. Agtapungan. Kun pajama. Sukimatik ti sirok ti katre. Silawak ti sirok na trasipngat. Anya dayjay ana balkot iti pagiwarnak. Basit abanag dayta. Kasla nalukot lang. Gimadlaw nga adda na balkot. Sumiro kag ditoy. Tagaw atag dayta. Sir, negative. Awan din na sa kakaling ebidensya. Daytoy. Abangan mo ebidensya daytoy. Ha? Sir? Kita nyo na. Dara-darang imo ko. Pagmumur na siguro iti parpagsinda baboy, sir. May sa daytoy ebidensya. Gusto ti kinunam. Ngim ape anas kanya idulin da iti nasiksik apasit ti sirok ti pagidaan. Nga rin, sir. Umdas daytan. Agsublita yon, iji presinto. Dita, sir. Dita ti abangan na abasit abalay ngay makaranda. Sige mang nato. Da kamin ti magamo. Ewan, sir. Ay umadaywak adagos dito yan. Imbag na nakita ka, Mang Nato. Apay, chataw. Sorry. Nagbasulakan ka. Kat agyamanak. Tadi mo intuloy ti imbagak idi nga aramidam. Uray kas kasano. Nalag-an tiriknak. Tatang, Chato, adda kanon ijay presinto ti amo yo, ijay slaughterhouse. Ha? Ay, natiliwdan nilitaw? Ay, mapalag ijay presintaw. Sumurutak. Umayak mat. Mala, mapantayaw. Kaya't ko ang makita nilitaw. Ni Mang Nato ang mulong ti kriminal. Sana siyak. Nayulin ti darom kontrakin ka. Nabatad dagiti ebidensya. No siyak nga tati nakatiliwkin ka. Amangan no nagbalinak baten a kriminal gaputan na patay kan. Agiyaman ka ta nakauna dagiti pulis. Awan ebidensya may tiatap mo. Asyak tinang patay ti sawam. Agkita talagan iti korte. Palungsot kay ti pagbaludan. Ala, gusto daytan. Umay ka. Isirragdagan iti pagbaludan. Urayom ti may schedule abista ti kasom. Awan ti basol ko! Awan basol ko! Awan basol ko! Ditan gagayam, tinaggibusan, ti makalawas aserye tayo iti drama tayo anapauluan. Agent 540! Nagparangan dagiti artista tayo iti radyo akas kada. Mary Jane Castro, Virgie Puclay, Teresa Calay, Isagani Bulyeser, Juna Ributaso, ken Glenn Binawe. Insurat para iti radyo ni Leyte Astudillo Aquino ken itimat direksyon ni Mary Jane Castro. Technical ken musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.